importa. Te comparto la pantalla. A ver, aquí estoy. Le voy a quitar el efecto. Le quito el efecto para ver, para escucharlo, cómo se oye. Que se arruinaron tus vacaciones, ¿eh? Ok, aquí quiero que esto coincida con su sonrisa, entonces le voy a cortar. Cuando se carcajea, le corto este pedacito de audio. Me voy acá a este extremo. Le corto este pedacito, ¿para qué? Para que coincide con la risa. Esto lo seleccionamos, lo mandamos a la basura. Vamos a ver cómo queda. Que se arruinaron tus vacaciones, ¿eh? Bien, ahora lo voy a poner con voz de niño. Que se escuche con mi voz. Nos metemos a efectos de audio. Decíamos que para que se oiga la voz de niño tiene que ser un tono muy alto. Que se arruinaron tus vacaciones, ¿eh? Ah, caray. Ah, es que el tono de niño está en este. Tiene que haber seleccionado este otro. Seleccioné este. No, tenía que haber seleccionado este audio otra vez. Tono muy alto. Ahí va de nuevo. Que se arruinaron tus vacaciones, ¿eh? ¿Cómo ves, mi estimado Freddy? ¿Sí se escucha la voz del niño o no? Sí, ¿no? Y es mi propia voz, nada más que ni tengo que hacer el doblaje ni nada, solito le meto los efectos, ya se escucha mi voz de niño. Ahora le va a hablar la mamá. ¿Qué le diría la mamá? A ver, se ríe todavía un poquito más. Vamos a aumentarle la risa. A ver, muévete. Ok. A ver, espérame. Haz que mi risa llegue hasta ahí nada más. Bueno, otra vez le damos edición, copiar. Y luego aquí en este puntito, pegar. Para que llegue hasta este punto. Allá como que dejó de reírse. Bien. Y le voy a poner a la mamá, que ahora va a ser la mamá la que se ríe. La mamá la que le dice algo. Hasta ahí, entonces hasta el segundo 10 más o menos. Y voy a poner la voz de la mamá. ¿Sabes? Vamos a meterle ahora ahí la mujer. Otra vez le pico a grabar audio. ¿Y qué voy a decir? Pues que se pregunte la mamá. 3, 2, 1. Me pregunto de qué se estará riendo. Vamos a escucharlo. Me pregunto de qué se estará riendo. Y le vamos a poner aquí ahora la voz de mujer. Nuevamente le doy doble clic. Me meto a efectos de audio. Y aquí sería nada más un tono alto. Me pregunto de qué se estará riendo. Esto es un tono de mujer. Vamos a correrlo todo, a ver cómo se escucha. Que se arruinaron tus vacaciones, ¿eh? Me pregunto de qué se estará riendo. Y aquí que le puedo poner, bueno, pues otra carcajada. Es más, esta carcajada se la voy a bajar de... La vamos a descargar aquí
de Pizzabuy. La vamos a meter ahí, Pizzabuy. Le vamos a poner que el niño de plano, una sonrisa de bebé, una risa que se carcajea, ¿no? Vamos a metérsela ahí. Decíamos que era explorar efectos de audio, efectos de sonido. ¿Qué le podría poner? Sonrisa o carcajada de bebé, ¿no? A ver, otra vez. Risa de bebé. Vamos a ver cuáles me salen. Ah, caray, no salió ninguno con risa. ¿Cómo? Ah, risa de niños. A ver. Sí, pero pues no, quiero que se burle. A ver, vamos a poner esta. Ándale, esta. A ver, esta más por no dejar. No, esa no. No, tampoco. No, esta es la que está bien. A ver, otra vez. A ver, este. Esta, hasta me hace reír, dura 3 segundos, mira. ¿Qué te parece? ¿Cuál te gusta más? ¿Esta que dice Chill Laudi? Esa me encantó, o esta de acá. No, está mejor esta Chill Laudi. A ver esta. A ver, ¿cuál dice aquí? Esta, la de arriba. Mi Freddy. Chill Laudi. Esta, ¿va? Chill Laudi. Sí, pues esta. Vamos a ponerla. 3 segundos. Ahí va, otra vez. Sí, esta. Vamos a descargarla y la metemos. Chill Laudi. Vamos a meterla acá. ¿Cuál dijimos? Chip Loading, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Aquí está, ahí lo metemos. Y se fue abajo, hay que pasarlo de arriba, aquí. Vamos a ver qué viene en caja. Un poquito más. Ahí es en ese punto. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver, más para atrás, más para atrás. Como que ahí empieza, ¿no? Ah, ahí está. Ok, a ver, va de nuevo. Excelente, ¿no? Ahí está. Vamos a verlo ahora todo. Que se arreglaron sus vacaciones, ¿eh? Me pregunto. Ya, más bien esto de aquí. Se lo quito. Este también se lo quito y le voy a poner la primera risa.
que era esta, creo, ¿no? No, pues dura un segundo. Son 2 segundos aquí. A ver, otra que dure 2 segundos. A ver, esta. Ah, bueno, entonces solo. Vamos a poner esto. Se llama soft. Esta la vamos a poner aquí. A ver qué pasó. Ahí está. Que se arreglaron sus vacaciones, ¿eh? Me pregunto de qué. Un poquito más hacia atrás. Ahí ya. Aquí tú le puedes subir o bajar el volumen, ¿eh? ¿O sabes que hay unos círculos? Le picas, le bajo el volumen, le pico y lo subo, le subo el volumen. ¿Sabes? Ya lo tengo al 100, aquí lo tengo al 40, lo bajo al 100 los dos. Que se arreglaron sus vacaciones, ¿eh? Me pregunto de qué se estará riendo. Ahí está. Bueno, vamos a guardarlo. Este sigue sin convencerme, le voy a meter otro audio. Siempre sí le voy a meter este. A ver este de acá. No, pues no, no es una risa de niño. A ver este que dura 2 segundos. Si ocupo que me dure 2 segundos. Vamos a eliminarlo ya para guardarlo y terminar. Este de Jordan. Aquí. Pregunto de qué se estará riendo. Ahí está. Bueno, aquí lo voy a poner también más rápido. Nos metemos nuevamente efectos. Velocidad 110. Ahí está. Que se arreglaron sus vacaciones, ¿eh? Me pregunto de qué se estará riendo. Ahí está. Vamos a guardarlo, explorar. Le vamos a poner ahí niño sonriendo. Ahí está. Y lo vamos a empezar a convertir. Y ahorita se lo subo ahí al grupo de WhatsApp. ¿Dudas, preguntas hasta aquí, mi estimado Freddy? Ok, excelente, Freddy. Vamos a abrirlo.
Y ahí está, se los subo entonces ahorita a la plataforma. Se los mando por WhatsApp para que lo puedan escuchar. Chas, nos vemos el día de mañana, Freddy. Cuídate mucho. Mañana vemos ya las actividades, las empezamos a subir de la semana 1, para que las tengamos listas. Hasta mañana. Gracias igualmente. Buenas tardes. Que descanses, Freddy. Bye.